Cek, cek, cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Undang-undang teumeucah, buet teumeuteut. Undang-undang toh èe, buet toh geunteut. Undang-undang pajoh bu, tapajoh eungkôt. Undang-undang bi saleuem seumangat watèe neuseuôt. Ka lôn tuan ulang sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bi saleuem hukôm jih peue? Toh sunat. Jaweueb saleuem hukôm jih wajéb. Ureueng hana jaweueb saleuem, doa malaikat awak droen beupang po, beuruyang rayo, beudeuk-deuk droe. Bui catok lé kumoto jeuet. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man addama maulidi kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim. Hadirin, adik-adik lôn, para ibu, guru yang dirahmati Allah. Awal mula geutanyoe mengucapkan puja dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana nibak uroe nyoe Allah mantong geubri kepada geutanyoe sehat, hana sakét. Karena apabila Allah uroe nyoe geubri sakét, mungkin geutanyoe hana dapat tahadiri u sikula nyoe. Karena seumaken canggih donya, seumaken le peunyakét geubri lé Allah. Pakon meunan, karena uroe nyoe geutanyoe hana lé makanan nyang tapajoh jeuet ubat, bandum nyang tapajoh jeuet keu peunyakét. Jameun nèk geutanyoe keutika igoe hana geuboh Pepsodent. Ayah, phon ranup geumamoh-mamoh, gigoe han sampoe uroe nyoe kong tahan. Tapi geutanyoe uroe nyoe 5 thon, 4 thon ka hana lé igoe, ka umpông mandum. Maka peunyakét akhé-akhé jameun le that peunyakét, dari peunyakét kanker, usus buntu, ginjal, hernia, ambeien, gondok, katarak, eksim, keputihan, ingin langsing dan ingin gemuk. Kamoe-kamoe nyang pijot nyoe cék jamu, bubagaih tumbon, raya muka, ubit jaroe. Ya, nyang tumbon-tumbon diet, mangat pijot, hana pajoh-pajoh bu, lhèe uroe keumah maté. Ya, jadi dari peunyakét macam-macam, maka uroe nyoe tanyoe geubri sehat lé Allah, sehingga ka troh talangkah bak rumoh sikula nyoe. Ya kan? Syukur kepada Allah nyang ka geupeugöt geutanyoe lagak daripada makhluk Allah nyang laén. Hai, di rumoh na kaméng awak kah? Kaméng na di rumoh? Hana kaméng. Manok na? Na manok. Neukalon manok, kalon ateueh droe. Soe lagak manok ngon tanyoe? Soe lagak? Lagak manok? Lagak geutanyoe geupeugöt lé Allah. Kaya, tanyoe lagak geupeugöt lé Allah. Na geulakèe bayeue Allah peugöt lagak geutanyoe? Na. Hana geulakèe bayeue. Meunyoe geulakèe bayeue, sunggoh han ék tabayeue nikmat nyang ka geupeugöt lé Allah. Allah hana geulakèe bayeue. Cuma saboh geulakèe lé Allah bak geutanyoe. Peue geulakée, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Tasyukuri nikmat Allah geutamah, taingkari nikmat Allah murka. Nyan, nyoe lôn atô nikmat Allah, ya. Nyan neukalon taatô. Bak ulée geutanyoe geupeugah Allah dua aneuk, aneuk mata. Ya kan? Dua aneuk, aneuk mata. Pat peuduek aneuk mata? Pat? Di likeu muka, ya. Diyueb aneuk mata peue peugah lé Allah? Idong. Diyueb idong peue peugah? Babah. Ya, menandakan Allah sidroe zat nyang mampu geupeugah tanyoe luar biasa. Nyan neukalon. Pakon diyueb mata geupeugah idong? Pakon diyueb idong geupeugah babah? Nyoe saboh mantong daripada nyan han ék teumiké geutanyoe. Penciptaan Allah. Diyueb mata geuboh idong, diyueb idong geuboh babah. Pakon? Manakala geutanyoe pajoh makanan, itu kon pajoh bu. Na pajoh bu tu kan? Na ba bungkôh, ba pajoh bu. Oh, tapajoh bu, tacok bu ngon jaroe, tabeuet untuk taculok bu lam babah. Dikalon lé mata lé. Kadang bu nyan teuk bék meusidong, bu nyan bék na ulat. Dikalon lé mata. Watée kalon lé mata, taputoe bak babah, diciom lé idong. Ah, hana basi, baru teuculok lam babah. Ya kan? Cuma tanyoe hana sadar penciptaan Allah. Mata cok bu dikalon lé mata, diciom lé idong, diculok lam babah. Cuma tanpa sadar, tacok bu tapajoh bu. Padahai lhée boh anggota nyoe ka bekerja dalam waktu yang bersamaan. Apabila Allah geupeugah idong nan tepat bak punggong geuboh. Ha, geuboh nyoe contoh, Allah geupeugah idong nan bak punggong. Lheueh geupeugah mata nyoe, geupeugah idong, binéh punggong geupeudong, di likot. Ya. Babah bak pruet. Ha, nah, babah nyoe bak pruet. Geutanyoe kan tapajoh makanan nanti, pajoh makanan, cok ju makanan. Takalon ilée. Nah, mungkin tapajoh ju, kadang makanan mula. Takalon. Ha, watée takalon, tacok makanan. Keubeutulan idong geutanyoe bak punggong, u likot taboh jaroe, tacok. Ha. Ha? Baru tatamong dalam babah. Babah nyan bak pruet. Nya. Karena geupeugah babah bak pruet. Tacok makanan, takalon, tacok bak punggong. Plak, tacok. Takalon, tacok. Plak, tacok. Ha, ya. Jadi watée tacok makanan, kon makanan bék, ék bék. Ya. Pakon bék ék? Karena idong geutanyoe binéh punggong geupeugah lé Allah. Nya, nya bék ék. Nah, bék, bék ék. Tacok makanan, kon keuneuk com. Punggong tanyoe, idong bak punggong. Tacok makanan, keuneuk com tanyoe. Oh, berarti makanan hana basi. Ha. Tapajoh ju lantaran babah geutanyoe bak pruet, keuneuk culok. Jadi, ka lagée awak meulinyek tanyoe cok. Ha, ya. Nah, berarti Allah lagak geupeugah geuta, lagak geupeugah geutanyoe. Na geuyue bayeue? Hana geuyue bayeue. Hana geuyue bayeue Allah. Meunyoe geuyue bayeue, han sanggob tabayeue nikmat Allah. Maka Allah geuyue bak geutanyoe berbuat ibadat. Ya, meunan syukur terhadap nikmat Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian, rahmat ngon sejahtera, na tuwoe geutanyoe puwoe, geutanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geutarek geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam nyang Islamiyah. Gara-gara na Nabi Muhammad, maka Allah geupeugét geutanyoe, geupeugét donya nyoe, geupeugét lat batat, kayée batée, cangguek purée, likot Cina, banmandum gara-gara na nur Nabi Muhammad. Walaupun hana takalon Muhammad lagée geusampaikan oleh ibu kepala bunoe, wajah Muhammad geutanyoe hana takeunal, hantom tatôb sajan Muhammad, tetapi rasa cinta geutanyoe sangat besar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada al dan sahabat bandum nyang ka geubantu Rasulullah dalam mempertegakkan agama Islam nyoe. Kemudian ulama-ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin, dengan na ulama dan gurée-gurée geutanyoe bandum, ka geubi kepada geutanyoe geupeuingat sehingga geutanyoe ka rhot dalam jalan nyang geuridha lé Allah. Yang kamoe muliakan, yang kamoe hormati Ibu Kepala Sekolah beserta seluruh dewan guru yang ka berhadir, nyang mana ureuëng nyoe ibu guru geutanyoe, bapak guru geutanyoe, nyang selalu geubimbéng geutanyoe dalam jalan nyang geuridha lé Allah. Doa daripada ureuëng droen, karena geutanyoe hana mungken tabalah jasa guru-guru geutanyoe keucuali deungon doa. Dan doa ibu bapak geutanyoe, guru-guru geutanyoe nyoe beuseulamat dunia wal akhirah dan beubeurkah udeb di dunia dan beujeuet keu asoe syeuruga beusama deungon geutanyoe singoh di dalam syeuruga. Aneuk-aneuk lôn nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uroe nyoe uroe, uroe Selasa. Peue acara geutanyoe uroe nyoe? Maulid Nabi. Sigohlom lôn tuan peugah sejarah-sejarah Maulid Nabi, lôn tanyong lé saboh. Ka. Nabi geutanyoe soe nan? Ayah Muhammad soe nan? Ayah Abdullah soe nan? Abdul Muthalib. Ayah Abdul Muthalib? Hasyim. Mak Nabi soe nan? Aminah. Mak Aminah? Ayah Aminah? Aminah binti, oh, soe jeuet jaweueb? Siapa yang dapat menjawab? Aminah. Anteuk dalam isi ceuramah ulôn tuan neusimak beugét-gét. Akhirnya na saboh peutanyaan. Siapa yang sanggup menjawab pertanyaan tersebut seputar ceramah ulôn tuan, lôn bri hadiah. Ya, anteuk jak keunoe uku jok hadiah. Langsung tunai hadiah nyan. Tunai. Hana singoh. Ya. Dalam isi ceuramah tu, neusimak beugét, habéh ceuramah, na peutanyaan saboh. Ya, meunyoe jeuet peutanyaan nyan, na hadiah tunai. Ya, meunan. Ka? Ka. Memperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Na sayang kepada Nabi? Sayang. Sayang, kan bukti sayang dan cinta kepada Nabi? Tapatéh peurintah Nabi. Peue salah saboh peurintah Rasulullah? Geuyue mita èlmè, geuyue jak sikula, geuyue jak beuet. Ka nyan, nyan saboh cara geutanyoe tapatéh peurintah Rasul. Saboh cara cinta kepada Rasulullah. Ya, maka dikheun, kalau kucing itu miau, sindir golom bak filem Suzanna. Jak keunoe hai, yuk sini dong, bèk beuo tajak sikula. Teumulong. Pajoh bu anteuk neuk bèk meureunkong, meunyoe rubah langsong meuseumpom. Nyang bangai-bangai geukheun blaon, bèk bangai tajak sikula. Ya kan? Bèk bangai geutanyoe. Meunyoe hana tajak sikula, bangai. Hana igoe geukheun ompong, suli panyöt geuboh nan seumprong. Hana igoe geukheun ompong, suli panyöt geuboh nan seumprong. Bèk beuo-beuo, hai adék lôn, beuyakin tajak sikula. Meunyoe boh krueng itu terong, gampông Ladong daerah Krueng Raya. Bèk beuo-beuo, wahé adék lôn, beuyakin tajak sikula. Jeuet, jeuet, jikheun tiga lé, mangat seumangat lé. Kalau kucing itu miong, sindir bolong bak filem Suzanna. Jak keunoe hai, yuk sini dong, bèk beuo tajak sikula. Ya kan? Bèk beuo jak sikula. Nyan geuyue lé Nabi lé. Nah, untuk masalah sembahyang, masalah ibadat, nyan mungkin lôn sampaikan di dalam ceramah bumbong rayeuk. Maka geutanyoe peunteng that jak mita ileumèe, jak keunoe jak sikula, seupôt ataupun malam tajak tu. Ya. Nyoe berarti ka carông-carông mandum. Ka teuntèe carông. Lôn yakin awak droen ka carông-carông. Nyoe lôn tri lé. Satu tambah satu padum? Dua tambah dua? Empat tambah empat? Lapan tambah lapan? 16 tambah 16? Hah? 16 tambah 16 dulu ni. Lanjut. Ulang, ulang. Jangan gerak cepat. Nah, cepat tu. Satu tambah satu, dua tambah dua, empat tambah empat, lapan tambah lapan, 16 tambah 16. 16 tambah 16. 32, 32 tambah 32. Hah? 64 tambah 64. Hah? Ya, maka di watèe teubiet istirahat, nyan meu'en. Kamoe jameun, lôn jameun 35 thôn ka likot lôn sikula SD nyoe. Hana HP jameun. Meu'en ikhé luwa, teubiet meu'en tanyong bak ngon satu tambah satu, dua tambah dua, beubagah. Nah, 32 tambah 32, enam, 64 tambah 64, 128 tambah 128. Oke. Satu tambah satu, dua. Saboh manok tambah saboh manok, padum? Dua manok. Saboh manok tambah saboh ceurapée, padum? Hah? Padum? Na manok saboh, nyoe manok, nyoe ceurapée, padum jeuet? Ini dua. Tinggai saboh ceurapée, manok bukan jeuet ceurapée. Ah, satu orang penakut tambah satu orang penakut, jeuet padum? Dua orang? Sidroe ureueng teumakot that-that. Tambah sidroe ureueng teumakot that-that. Jadi dua orang pemberani karena dua. Itu namanya matematik kehidupan. Tapi dalam kita nyang sikula matematik dia dah peugah bunoe, satu tambah satu beucepat, dua tambah dua nyan. Nah, makanya nyan penting. Maka meunan, apabila singoh tamat inoe neujak beuet, lagèe lôn jak beuet, matematik nomor satu di dalam beuet. Manakala hana jeuet matematik, huköm faraid siblah jih, cara bagi harta. Seperempat, tiga per enam, enam per lapan, lima per tujuh, lima per lima, satu per lima. Pat jeuet nyan meunyoe kon tajak sikula. Hana meurumpok lam dayah-dayah nyang teungoh peugah lé peugah matematik. Ah, maka uroe nyoe beulajar teungoh tajak sikula. Beuyakin. Teungoh na gurèe-gurèe geutanyoe, teungoh na ibu mantong geuajarkan dan ureueng chik mantong na sanggup teubi biaya, sanggup bloe buku dan lain sebagainya, beuyakin jak sikula. Ya, meunan. Adik-adik lôn yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha, poh 10 mantong. Hana pungka lé. Lôn padat jadual. Nyoe woe nyoe lôn di likot Hotel Hermes. Ha, nyoe lomba lôn nyan. Nyoe tanggai 13 doa bak awak droen, tanggai 18 lôn beurangkat u Malaysia. Dikalon lagèe nyoe lôn S2 kan. Nah, S2. SD dan SMP. Ya, S2. Tanggai 18 meunyoe Tuhan peuboh umu, doa bak aneuk-aneuk lôn mandum. Beutôi lôn jak Malaysia, teungoh lôn po oleh-oleh. Dan lhèe boh neugara, insya Allah. Malaysia, u Turki, dan troh di Sudan. Nyoe ngon peue neujak lôn gob ba, tinggai buet mantong. Gob bayeue lumpu dari A sampai Z. Mungkin dengan berkat ileumèe ka singgah lé Allah bacut, maka ditanggong tiket lé gob bandum. Doa bak ureueng tuan bandum, maka beusunggoh-sunggoh mita ileumèe. Jak sikula beuyakin, jak buet juga beuyakin. Insya Allah, ke depan geutanyoe akan berkat bagi Allah. Ya, penting beuyakin. Ya, beuyakin jak sikula, beuyakin meurunoe, bèk lalè-lalè lé umu-umu geutanyoe. Rugoe sama batèe ka rayeuk. Ya, aneuk-aneuk lôn yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, mantong geubi umu berarti mita ileumèe. Nyan sebagai salah saboh cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Karena umu geutanyoe hana meujan, maté geutanyoe hana geupeugah lé malaikat. Meunyoe maté geutanyoe geupeugah lé malaikat, ka meujan geulakèe idin bak tanyoe, sunggoh han teumé tarék nyawöng geutanyoe malaikat. Nyoe contoh. Contoh. Beungoh geujak ateueh malaikat bak ibu SD. Jak malaikat bak ibu geujak. "Assalamualaikum, Ibu SD." "Waalaikumsalam," kheun Ibu SD. "Soe lé droeneuh?" kheun Ibu SD. "Lôn nyoe malaikat." Geutanyong lé ibu bak malaikat, "Meukeubeuet keunoe droeneuh?" "Lôn jatah jak tarek nyawöng droeneuh." "Bèk hai malaikat, bèk tarek lé nyawöng lôn. Bèk tarek lé nyawöng lôn. Ikalon nyang meuh nyoe teungoh lôn peurunoe bak nyoe bateue-bateue that. Hai tem jak gula boh-boh, bèk tarek nyawöng lôn ilèe. Hana sayang keu aneuk miet nyoe malaikat." "Hanjeuet, nyoe ka jatah lôn jak tarek nyawöng." "Bèk malaikat, hai kadang awak-awak nyoe lé cukup bangai-bangai. Kutanyong saku sabah Sabtu peugah Minggu. Bangai-bangai awak nyoe, bèk tarek nyawöng lé malaikat." "Buka cit. Meunyoe hana bi tarek nyawöng droen, ho cit lôn jak?" "Hai keudeh neujak bak SMP." "Ka geujak SMP." Geubeudôh malaikat neugeujak trok bak SMP. "Assalamualaikum, Ibu SMP." Jaweueb lé Ibu SMP. "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" Jaweueb lé Ibu SMP bak malaikat. "Nyoe lôn malaikat tarek nyawöng." "Meukeubeuet keunoe?" "Jak tarek nyawöng droeneuh." "Bèk ilèe hai malaikat, kalon awak-awak nyoe teungoh sunggoh that lôn peurunoe biologi nyoe. Lôn peurunoe fisika. Bèk neucok lé nyawöng lôn. Hana kalon awak-awak nyoe murit-murit lôn. Nyang neucok nyawöng lôn, soe peurunoe lom awak nyoe?" Jaweueb lé malaikat, "Bah ho cit kujak lôn?" "Hai keudeh, keudeh bak SMA neujak." "Ka geuyue bak SMA." "Bak SMA neujak." Trok malaikat bak SMA, bak Ibu SMA. "Assalamualaikum, Ibu SMA." "Waalaikumsalam." Geujaweueb lé Ibu SMA. "Hai soe droeneuh?" "Lôn nyoe malaikat tarek nyawöng." "Meukeubeuet keunoe?" "Hana jak tarek nyawöng droeneuh." "Hai malaikat, bèk tarek nyawöng lôn ilèe. Nyoe awak nyoe nyang kalon, wah lôn peurunoe lupa. Nyoe awak nyoe inoe lah tongkat estafet jih untuk jak kuliah. Tongkat estafet inoe, lôn cok nyawöng lôn kiban?" "Hanjeuet, nyoe lôn peurintah Allah ka jatah cok nyawöng gata." "Bèk malaikat, kalon tongkat estafet bak awak nyoe, tongkat awé lôn jok keu awak nyan, tongkat lôn cok keunoe nyoe." "Oh, kamoe kiban jeuet meunyoe hana neubi lé droen, ho cit kujak lôn?" Tanyong lé malaikat nyan. "Hai keudeh neujak bak kuliah neujak." "Ka kuliah neujak." Oh, bak kuliah. "Assalamualaikum, dosen." "Waalaikumsalam." Geukheun lé dosen, "Soe droeneuh?" "Nyoe lôn malaikat tarek nyawöng." "Meukeubeuet keunoe?" "Jak tarek nyawöng." "Bèk ilèe hai malaikat, hai neukalon teungoh lôn peurunoe awak nyoe. Nyoe awak nyoe teungoh cok S1, cok S2. Bèk ilèe tarek nyawöng lôn." "Oh ka," kheun malaikat. "Meunyoe droen hana bi jak, kujak bak Ibu SD, peugah bak Ibu SMP. Kujak bak Ibu SMP, peugah Ibu SMA. Kujak bak SMA, peugah bak droen, bak dosen. Bah ho cit kujak?" "Keudeh bak dayah neujak." "Kai meunyoe bak dayah, bak dayah neujak. Bak dayah neujak." Geujak lé malaikat bak dayah, bak teungku. "Assalamualaikum, Teungku. Nyoe lôn jak tarek nyawöng droen." Geukheun lé teungku, "Bèk lôn ilèe. Hai balèe ban lôn peugöt, kalon balèe ban lôn peugöt, bèk. Sayang nyoe, bèk barosa ban lôn peugöt balèe. Nyoe dah lôn preh-preh balèe lagèe nyoe. Ka lheueh jok lé awak dewan, bèk tarek nyawöng lôn ilèe." "Bah ho cit lôn jak lôn?" "Ah, siblah deh bak dayah tuha jih neujak." "Ka deh. Ka jak bak dayah tuha." Geujak bak dayah tuha nyan. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat tarek nyawöng." "Cuma keubuet keunoe, han jak tarek nyawöng droeneuh." "Bèk lôn ilèe. Sayang lôn, kadang beuklam lôn, lôn telepon mahli awak nyoe. Nyang beulukat mantong aku habéh lom. Bèk tarek nyawöng lôn ilèe. Bah ho cit kujak lôn?" "Ah, bak dayah tuha jih na pimpinan dayah ka sakét-sakét. Dih neujak, sang gobnyan jeuet." Geubeudôh malaikat geujak bak dayah nyang pimpinan tuha that ka sakét-sakét. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ho keuneuk jak?" "Nyoe lôn malaikat tarek nyawöng." "Meukeubeuet keunoe?" "Jak tarek nyawöng gata, awak nyoe peugah gata ka sakét." Geubeudôh ju, hana sakét lé, hana sakét lé. Sakét lé. Ah, seulama udép kulét manggéh lawét nyoe, nyoe padahai. Ah, sekarang ka. Droen hana bi tarek nyawöng. Bah ho cit kujak lôn? Ah, mubih bak siblah deh dayah. Nyoe ureueng tuha ka sakét-sakét. Geujak malaikat bak dayah nyang ka trép tuha, trép that rot sakét. Assalamualaikum. Malaikat. Waalaikumsalam. Dan deungoe-deungoe droen ka trép that sakét, nyoe lôn malaikat tarék nyawöng. Jak cok nyawöng droeneuh. Nyan nyang na gét bacut tuha nyan. Gét. Nyoe ka ék nan ajai ka keuneuk cok ju nyawöng lôn, ka ék nan ajai lôn. Oh, geudoh tu ureueng inong nyan, bèk macam-macam. Iya, ni heboh tu gob kawin. Nah, han geubi cok nyawöng meunyoe geulakèe idin bak geutanyoe. Maka nyawöng hana tatujan geucok lé Allah. Tanyong, hana tatujan umu tanyoe maté, hana tatujan geutanyoe sakét, maka mita èlmèe jak pula beuyakin, jak beuyakin teungoh na ibu geupeurunoe geutanyoe. Ya, meunan. Oleh karena nyan, aneuk-aneuk lôn nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka momentum geutanyoe taperingati uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka salah saboh cinta geutanyoe keupada Rasul, tapatéh peurintah Rasulullah deungon salah saboh cara jih tamita èlmèe. Kemudian, geutanyoe sayang kepada Rasulullah. Nah, sayang kepada Rasul. Jangankan geutanyoe, binatang pun sangat cinta dan sayang kepada Rasulullah. Ulôn geutanyoe nyang geubri akai göt lé Allah, geubri pikiran göt lé Allah, nyan ka teuntèe tanyoe sangat sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboh binatang ka ilakèe keuneuk meurumpok ngon Nabi. Nah, deungoe cerita. Saboh binatang ilakèe keuneuk meurumpok ngon Nabi. Binatang nyan uleue. Pada saboh uroe dikheun lé uleue bak Allah, "Ya Allah, neubi watèe siat lôn meurumpok ngon Rasulullah, ngon Nabi Muhammad." Jaweueb lé Allah, "Gèt hai uleue, singoh kapreh Muhammad bak guha." Kapreh Muhammad bak dalam saboh guha. Beudôh uleue preh Muhammad meuribèe-ribèe thôn lam guha nyan. Bak saboh uroe, datang Rasulullah nyang seujarah jih dilét lé kafé Yahudi. Datang Rasulullah dalam saboh guha nyan deungon sahabat nan jih Abu Bakar As-Siddiq. Seujarah dilét lé Nabi hana lôn peupanyang lé, nyoe inti mantong. Troh tamong lam guha Rasulullah geuéh, kareuna ka hék geuplueng ilét lé kafé, geuéh dalam guha. Watèe geuéh dalam guha di ateueh leumong Saidina Abu Bakar, rupanya di saboh binéh guha nyan na saboh lubang, lubang uleue. Uleue nyang ka trép iduek nyan ipreh Nabi. Kareuna ka ilakèe jameun meurumpok ngon Nabi, ipreh uleue nyan dalam lubang guha. Rupanya troh Nabi. Troh Nabi iculok di ulèe, ulèe uleue lam guha iculok. Keuneuk meurumpok ngon Nabi. Watèe geukalon ulèe uleue nyang diculok lam lubang guha keuneuk teubiet, geucok jaroe Saidina Abu Bakar geutôb lubang uleue geutôb. Watèe geutôb lubang uleue dikab lé uleue jaroe Saidina Abu Bakar. Watèe dikab han ék geutheun lé racôn nyang ka itamong lam tuboh, geupék mata geukab goe, han ék geutheun lé racôn, geumo Saidina Abu Bakar. Hana geugoyang-goyang. Meunyoe geugoyang takot jaga Nabi, kareuna Nabi geuéh lam leumong Abu Bakar. Hana geugoyang-goyang. Geukab goe geutheun sakét, teumo Saidina Abu Bakar rhot ie mata teujoh ateueh meng Nabi. Watèe teujoh ie mata nyan, jaga Nabi. Jaga Nabi geukalon Saidina Abu Bakar teungoh geumo. Geutanyong lé Nabi bak Saidina Abu Bakar, "Pakon neumo?" "Uleue ka dikab lôn." Ka jaroe Saidina Abu Bakar iteubiet wie. Geutanyong lé Nabi bak uleue, "Hai uleue, pakon kakab Abu Bakar?" Nyan peue jaweueb lé uleue, "Ya Allah, ilôn meuribèe-ribèe thôn lôn preh Muhammad dalam lubang nyoe, dalam guha nyoe. Uroe nyoe troh Muhammad keunoe lôn keuneuk meurumpok ngon Muhammad. Lôn keuneuk kalon Muhammad. Gara-gara na Muhammad na donya nyoe na lôn, ya Allah. Tapi uroe nyoe manakala lôn keuneuk meurumpok ngon Muhammad, troh sigam nyoe jak tôb lubang lôn. Kukab ju, dikeue lé uleue. Rupanya uleue jak meurumpok Nabi. Abu Bakar hana teupeue uleue jak meurumpok Nabi, geutôb ju lubang. Geupike lé Abu Bakar uleue jak kab Nabi. Manakala geutôb lubang nyan dikab jaroe. Berarti menandakan uleue pun sangat sayang dan cinta kepada Rasulullah. Maka geutanyoe manusia nyang geubri akal lé Allah, nyang geubri pikiran lé Allah, maka harus sayang dan cinta kepada Rasulullah. Ya. Kemudian geutanyoe tapatéh peurintah Allah dengan sembahyang. Geutanyoe walaupun hana wajéb sembahyang, hana balek, nyoe geutanyoe sembahyang untuk terbiasa watée rayeuk. Nyan lah. Na seumayang lé mandum? Na. Tunyok jaroe nyang hana seumayang. Hana seumayang. Na seumayang mandum na? Nyan na, nyan tri, nyoe kadang hana seumayang. Seumayang suboh dua rakaat? Seumayang isya lhèe rakaat? Nyan hana seumayang. Hana seumayang. Lah. Pane lhèe rakaat seumayang isya? Hana seumayang, nyoe udang mari batu. Seumayang suboh dua rakaat. Seumayang isya peuet rakaat. Seumayang magrib dua rakaat. Ya, ya. Nyan ka salah. Ka salah. Lé ulang tiga kali. Ha, nyoe, wak agam jauh mandum, wak agam sang hana seumayang. Dan nyang wak agam lé, wak nyang imam, wak agam lé. Pasti wak nyan carông. Seumayang luhô peuet rakaat. Seumayang suboh lhèe rakaat. Nyan ka. Nyan ka carông. Berarti wak agam ka carông. Wak agam ka carông, berarti wak inong ka carông. Seumayang suboh dua rakaat. Seumayang magrib? Seumayang isya? Seumayang luhô? Seumayang asa? Siuroe simalam padum rakaat? Nyan. Siuroe simalam padum rakaat? Tujoh? 17 boh rakaat. Berarti limong boh, berarti siuroe simalam limong goe seumayang. Kon limong uroe sigoe. Ha, boh. Berarti nyoe ka carông-carông dulu. Ha, nyang agam ka carông, nyang inong ka carông, ha, kanan jak buet tanyoe, ha, cok buklam mungken teuk nyan jak buet ka adat, ha, di papa laén lom, di Melayu, ha, mungken nyoe ka geuajarkan tata cara seumayang. Ka, berarti wak droen teuntang seumayang ka neutu'oh, berarti seumayang ka na. Nyan salah saboh geutanyoe cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, dalam cinta geutanyoe kepada Rasul, sering taseubut Rasul. Seulaweuet. Lagèe bunoe seulaweuet nyang ka dibacakan, nyang geutanyoe deungon sering taseubut menandakan nyang cinta dan galak kepada Rasul. Meunyoe cinta keu HP, sering tapeugah bak mak dibloe HP, seubut-seubut HP. Meunyoe cinta kepada itangen, sering taseubut-seubut nyan. Cinta kepada peulaén, sering taseubut-seubut. Itu namanya geutanyoe galak dan cinta kepada Rasulullah. Kemudian, tatiru akhlak Rasulullah. Rasulullah akhlak sangat göt. Hana manusia yang bisa diduakan seperti akhlaknya Rasulullah. Ya, saboh cerita. Saboh uroe Saidina Ali, Saidina Ali toh lé Saidina Ali nyan. Sahabat Nabi. Saidina Ali saboh uroe na seudeukah boh kurma daripada ureueng laén. Jok boh kurma kepada Saidina Ali. Jadi geuundang sahabat-sahabat laén teumasok Nabi. Undang jak pajoh boh kurma rumoh Nabi. Nah, geupeuduek lhèe boh piréng, piréng saboh keu Nabi, keu Saidina Ali saboh dan sahabat-sahabat nyang laén. Ka? Kemudian Saidina Ali le that geupajoh boh kurma. Abéh geupajoh boh kurma saboh piréng, geucok aneuk boh kurma nyan geupeuduek dalam piréng Nabi. Oh. Saidina Ali ka geupajoh boh kurma, boh kurma keu na aneuk. Aneuk boh kurma nyang lheueh geupajoh lé Saidina Ali nyan geupeuduek dalam piréng Nabi. Nah, Nabi ka lheueh geupajoh geupeuduek dalam piréng. Aneuk. Watèe lheueh nyan geukheun lé Ali bak sahabat, "Hai, ka kalon Nabi lagèe cukôp le geupajoh Nabi. Cukôp le geupajoh Nabi boh kurma. Sampai, bukon deuh aneuk dalam piréng. Menandakan le geupajoh. Sampai na aneuk dalam piréng, dalam piréng Nabi." Nah, jadi geujaweueb lé Nabi. Nyan kalon akhlak Nabi kiban. Geuyue lé Nabi, "Wahai sahabat, nyang le pajoh kon lôn, Saidina Ali. Ilôn meunyoe le pajoh asoe mantong, aneuk lôn tinggai. Neukalon Saidina Ali lam piréng ngon aneuk hana lé. Abéh ngon aneuk geupajoh." Salah saboh akhlak Rasul. Ya, keempat kan? Nyan akhlak Rasul salah saboh. Peue inti daripada nyan? Dalam kehidupan nyoe kadang-kadang bèk curang. Nah, bèk curang, bèk bukon, sama-sama droe, bèk meutarék-tarék, bèk maya-maya. Nah, nyan salah saboh akhlak Rasulullah yang diterapkan dalam kehidupan kita bersama. Kemudian, le laén-laén lom akhlak Rasulullah nyang hana mungken geutanyoe peugah satu persatu uroe nyoe. Cukup le akhlak Rasulullah, tapi namanya Rasulullah tidak bisa diduakan dengan makhluk-makhluk yang lain. Karena sangat istimewa, maka uroe nyoe geutanyoe harus cinta dan sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tamita ilmu, dengan guna tamseulaweuet kepada Rasulullah, dengan tapatéh segala akhlak-akhlak Rasulullah, dan dengan tapatéh perintah Allah Subhanahu wa Taala, terapkan bak tanyoe, buka lam keluarga, urusi gurèe ngon geutanyoe banmandum. Nyan akhlak nyang diterapkan oleh Rasulullah di dalam kehidupan. Mudah-mudahan singoh geutanyoe geujok syafaat singoh di uroe akhé, di uroe akhirat manakala geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk-aneuk lôn sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah, bacut teuk 10 menit teuk lôn tuan sampaikan. Doa bak adik-adik bandum, sikula geutanyoe nyoe beujaya. Nya kan? Ha, beujaya sikula geutanyoe. Masyarakat geutanyoe gampông Cot Pukat jok aneuk keunoe bak sikula nyoe. Tapeujaya tanyoe sikula droe. Meunyoe kon geutanyoe nyang intat aneuk keunoe, hana mungken ureueng Meulaboh jak ba aneuk keunoe. Hana mungken ureueng Darussalam jak intat aneuk keunoe. Ha, geutanyoe nyang nyoe jak sikula, jak intat sikula, beujaya sikula droe. Karena sikula nyoe trép that ka. Ha, trép that ka. Kadang ureueng chik geutanyoe, mak-mak awak kan inoe sikula jameun. Ha, inoe sikula. Maka tapeujaya sikula nyoe, tameudoa beujaya kembali. Ha, beuramé ureueng kembali. Ha, tameudoa kepada ibu-ibu dan bapak untuk beuék geupeutimang sikula nyoe deungon gèt sehingga bèk maté. Ha, nyang nyan bukan? Sayang that. Meunyoe maté sikula sayang that. Harôh tajak ho laén geutanyoe. Soe nyang rugoe? Nah, meunyoe aneuk geutanyoe uroe nyoe tajok sikula luwa, kon hanjeuet. Kadang pemahaman geutanyoe bah tajok sikula luwa, meukeudeh-keudeh sama cit. Tergantung bak droe geutanyoe masing-masing. Maka meunyoe teukeudi hana lé sikula, hana jaya lé sikula geutanyoe, geutanyoe payah tajok aneuk jiôh. Nyang susah, nyang ribot geutanyoe cit. Maka meunan, karena leubeh mudah geutanyoe tajak keunoe tamita ileumèe dalam teumpat nyang toe. Aneuk ulôn nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, maka yang terakhir, intinya meumatéh peraturan Allah dan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboh teuk lôn tuan peugah, na sidroe ulama tauhid. Nan jih Junaid Baghdadi. Junaid Baghdadi nyan pada saboh uroe, nyoe habéh, nyoe habéh cerita nyoe habéh. Pada saboh uroe geupakat lé Junaid, geupakat murit nyan. Murit lagèe geutanyoe. Nyoe lôn umpamakan lam kehidupan kita. Geupakat murit bak saboh uroe lé gurèe Junaid Al-Baghdadi. Jak u Sabang, meunyoe bahasa geutanyoe nyoe jak u Sabang. Ka, deungoe keunoe lé? troh ulée lé, ulée lé, hana jalô jak di Sabang. Hana jalô. Hana nak peugah. Ka? Geukheun lé Junaid bak murit gobnyan, "Wahai murit lôn, di gata tapéh mata taseubut nan lôn." Junaid taseubut. Tagidong di laôt. Geuseubut tu Junaid. Junaid, Junaid geuseubut. Geugidong di laôt kreueh. Kreueh geugidong di laôt. Nah, geuseubut Junaid geugidong di laôt kreueh. Jeuet geujak ateueh di laôt. Junaid geujak ukeue, murit nyan likot. Junaid, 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 geugidong di laôt sampai trok bak teungoh laôt, Pak. Bak teungoh laôt Sabang. Nyoe contoh. Ha, kan? Bak teungoh laôt Sabang. Nyoe lama-lama bukan Sabang. Bidang di laôt tu Junaid, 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 Junaid. Kreueh di laôt. Kreueh di laôt. Troh bak teungoh laôt, Junaid, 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 Junaid. Teubayang dalam ulée gobnyan, meunyoe taseubut Junaid, kreueh di laôt. Nyan meunan. Nyoe meunyoe taseubut Allah nyang peugöt laôt, ka teuntée jeuet peugöt u langét. Hana geuseubut lé Allah, oh, Junaid peugöt bak teungoh laôt. Junaid, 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 geuseubut Allah. Allah, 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 Allah. Manakala geuseubut Allah, ngop. Allah, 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 ngop buet lam laôt. Watée buet lam laôt nyang ka ngop, geuseubut nama Junaid. Junaid, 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 Junaid. Watée di laôt teuma, geujak, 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 sampai trok siblah deh laôt. Trok siblah deh laôt, geutanyong lé gurée gobnyan bak Junaid Al-Baghdadi nyan, "Hai, peue karu that likot?" "Hana, Junaid. Bunoe droe peugah seubut nan droe, lôn seubut nan droe. Jeuet lôn gidong di laôt, kreueh di laôt. Tapi lôn pike nyang peugöt laôt Allah, manakala lôn seubut Allah, ngop lam laôt nyan. Ma watée ka ngop lam laôt kiban, lôn seubut lom nan droe Junaid, langsong jeuet jak keumbali di ateueh di laôt. Nyan lôn seubut Junaid keumbali." Nyan geukheun lé Junaid, "Di gata hana taturi Allah, di gata taturi lôn, maka taseubut nan lôn jeuet jak di ateueh di laôt." Nyan meunan. Oleh karena nyan, kisah nyoe terinspirasi dalam kehidupan geutanyoe uroe nyoe, maka geutafsir lé para ulama-ulama dalam kitab, geutanyoe uroe nyoe bék sidroe meubeungéh keupada ureuëng nyang ka lheueh peurunoe geutanyoe jameun. Alhamdulillah, seulat watée lôn jameun inoe Pak Azhar. Pak Azhar, kamoe ngon ibu Mi saboh kelas. Pak Azhar watée nyan. Oleh nyan, Allahummaghfir lahu, Pak Fan, beuluwah kubu. Dan ibu-ibu nyang laén, Pak Meureumpok nyang ka hargai ureuëng nyan. Uroe nyoe ibu-ibu nyang ka peurunoe adik-adik bandum, nyoe salah saboh cinta keupada guru tanyoe, nyoe salah saboh cinta keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan adik-adik yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe ka mengerti tentang sejarah lahirnya Rasul, nyoe hana lôn peugah dari lahé han sampai na, pokok jih kan geupeu wak lôn, pajan lahé Rasul? 12 Rabiul Awal tahun gajah, tahun padum? Soe jeuet? Tahun gajah ka beutôi, 12 Rabiul Awal ka beutôi. Tahun berapa? Siapa yang bisa tunjuk tangan? Ya. Tunjuk hadiah. Soe jeuet? Ramadan baru. Hah? 1445. Awak laén? Bék tapeugah nyang salah. Karena tapeugah nyang salah, awak laén jaweueb lé. Dah bék wah-wah ni jawaban 1445. Awak laén soe na? Soe na jijaweueb? Meunyoe jijaweueb, Bismillahirrahmanirrahim, deungon beureukat nyoe seudeukah, geuseulamat lôn kujak luwa nanggroe. Oh, nijô lôn jok, 50 ribèe lôn jok. 50 ribèe. Ramadan hana sileh. Padum? Lôn hitong mundur, ha? 570 Masehi. 571 Masehi. Awak laén? Demi Allah, lôn seudeukah nyoe 50 ribèe. Demi Allah, beureukat lôn seudeukah nyoe beuseulamat lôn jak luwa nanggroe tanggal 18. Ya Allah. So, nyoe padum 500 padum na? 571 Masehi. Awak laén? Bukan melihat kepada uangnya, nyoe seumangat mantong. Kon lôn bayeue jawaban. Bèk salah, lôn bayeue kon. Seumangat awak droe, lagèe ureueng tugaih juara geujok hadiah. Seumangat. Mangat ék ka jamu. Mangat ék ka belajar. So, yang lain. Hana lé? Hana lé, ya? Padum nyang beutôi, padum nyang beutôi, padum. Jawaban ramé-ramé, padum. Padum. Mari, mari, mari lagu. Mari, mari, oh mari, baca salawat Nabi agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat, sang pembawa amanat untuk para umat dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat, sang pembawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 hai kawan. 12 Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin, Nabi Muhammad dilahirkannya 571 Masehi di kota Mekah pada tahun Fil. Darilah itu kita semua mendapat, semoga kita umat Islam semua mendapat syafaatnya di akhir masa. Semoga, semoga. Soe keunoe nyoe? Alhamdulillah, anteuk meurumpok ngon lôn, insya Allah. Lôn meuseudeukah 50 ribèe rupiah. Ya, ka? Ka. Na saboh teuk pertanyaan. Siapa yang cepat, dia yang dapat. Ya? Ya. Soe nyang jeuet, gobnyan lé lôn hadiah. Lôn meunyoe ceuramah di SD, meunyoe Aceh Raya, seluruh SD ka lôn jak. Seluruh SD ka lôn jak. Meunyoe ceuramah SD, lôn selalu bersedekah. Pakon lôn bri seumangat. Ya, meunan. Lôn bri seumangat kepada ureueng droe, yakin belajar. Karena péng nyoe meunyoe na ileumèe hana susah teuka. Meunyoe na ileumèe kunci jih hana susah kan? Mudah. Nah, kan? Nah, kan? Soe nan sahabat? Soe nan sahabat nyang geugantoe bak teumpat éh Nabi manakala Nabi dilét lé Yahudi dalam ceurita bunoe? Umar, ka. Nyan hana jeuet tateupeue lé. Ya, ya, ya. Atau begini caranya, siapa yang mau tunjuk tangan? Tunjuk tangan dulu, nanti baru dia jawab. Nah, boleh. Saya tunjuk tangan. Nah, berarti dia yang jawab. Meunyoe ka lheueh teujaweueb sidroe teuk, awak laén nyan ka hana teupeue hadiah jih. Nah, meunan kan? Ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Soe nan sahabat Nabi nyang peungon Nabi dalam guha? Tidak diterima lagi. Tidak diterima lagi. Batal. Batal, batal. Pas, pas, pas. Ya, ka tanyong lom. Tanyong lom. Nyoe bèk ingat keu péng. Péng hana yum, 50 ribèe nyan hana, bèk ingat keu hareuga péng. Hana lé, bèk ingat keu hareuga. Tapi keucit untuk lôn peuseumangat awak droeneuh nyoe di dalam beulajar, maka lôn bri hadiah nyoe sebagai seudeukah daripada lôn. Ya kan? Lôn tanyong lom saboh teuk. Soe nan bunoe? Siapa namanya yang tadi cerita yang tidak tenggelam dimakan di atas air laut? Siapa ini? Siapa tadi? Yang ibunya. Oke, apa? Ya, boleh, boleh, boleh. Duek malam. Nyoe na lom. Ya. Na lom. Na lom. Boleh, boleh, boleh. Karena meunyoe nyang jaweueb hana tutoe nyoe, dia tak percaya. Berarti dia yang duluan menjawab. Jih nyang tunyok jaroe lé, berarti keu jih tajok jawaban jih. Ya kan? Dengan soal. Ada tiga malaikat. Nyoe di dalam cerita bunoe, cuma sekilas mungkin hana terpahami waktu. Ha? Terpahami sekilas jih hana terpahami. Ada tiga malaikat, ya, yang berhasil mengambil tanah untuk menciptakan Nabi Adam, sehingga malaikat tersebut diberi wewenang oleh Allah untuk mencabut kembali nyawanya si Adam. Ulangi, ulangi. Pertanyaan ni nyang beriku. Jawaban ni mudah. Oke, ini ada waktu sisa nih 10 menit lagi. Jam 11, saya jam 1 ke Hermes nanti. Dah. Tanyong mana pertanyaan nyoe? Tanyong mana? Ya, kiban. Trép that, Bang. Hah? Hanya tabatalkan mantong, ya. Tabatalkan mantong. Karena, ya, tabatalkan mantong nyan. Tabatalkan mantong pertanyaannya. Nyoe ingin lôn berikan saboh pertanyaan yang terakhir. Mungkin pertanyaan nyoe hana terlalu rumit dan pertanyaan nyoe sangat mudah. Siapa yang sanggup menjawab, akan lôn berikan hadiah. Nah, kan? Soe nan, siapa nama kakek Nabi? Aduh. Kakek Nabi ada dua, ada kakek Nabi di pihak ibunya, ada kakek Nabi di pihak ayahnya. Kan beda-beda. Nyoe peue bèk tajok lé hadiah, kakek Nabi di pihak ayah soe nan lé? Kakek Nabi di pihak ibu? Meunyoe nyan tajok pertanyaan nyoe, bèk aman. Meunyoe nyan pertanyaan nyoe, kakek Nabi di pihak ayah, Abdul Muttalib, kakek Nabi di pihak ibu, makna di pihak ibu keunoe. Nan mak Nabi soe nan lé? Aminah, nan ayah Aminah soe? Nyan ayah Aminah. Aminah binti Wahab. Nah, cuma itu tidak menjadi pertanyaan. Nah, ya. Ya, ya. Nah, cuma bunoe hana habéh pertanyaan ka dekat ulèe badan potong. Sebenarnya dari pihak ibu Nabi. Nah, bukan dari pihak ayah Nabi. Mudah-mudahan adik-adik yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka beuyakinlah tamita ilmu, beuyakin tajak beuet, beuyakin tajak sikula. Ya, walaupun pertanyaannya dalam keagamaan, tapi saboh saat na pertanyaan dalam ilmu sikula. Nah, mudah-mudahan berkah bagi kita bersama. Maka sigohlom geutanyoe akhiri, maka lôn lakèe meu'ah bri that kepada ibu, bapak sekalian, adik-adik yang dirahmati Allah, ada kesalahan dan kesilapan dalam penyampaian orang tua. Mudah-mudahan beupeumeu'ah oleh Allah, karena yang benar adalah datangnya daripada Allah dan yang salah adalah datangnya daripada lisan orang tua. Karena geutanyoe manusia nyoe pasti na lupa dan salah. La yusamma insan illa bi nisyanih. Hana geunamakan manusia melainkan karena na sifat salah dan sifat tuwo. Moga-moga na manfaat bagi lôn sendiri dan bagi adik-adik sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Maka sigohlom geutanyoe tawé, maka geutanyoe taleueng jaroe tameudoa Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan menjadi berkah acara geutanyoe nibak uroe nyang sangat mulia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li masyayikhina wa li jaddina wa li jaddatina wa li ajdadina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzil rahmata wal barakata was salamata was sihhata wa quwwata alaina wa ala hadza baladina wa ala hadza Indonesia khassah wa ala hadza Aceh khassah wa ala hadza Aceh Besar khassah wa ala hadza Blang Bintang khassah wa ala hadza Mukim Meulayu khassah wa ala hadza Desa Cot Puklak khassah wa ala hadza SD Negeri Meulayu khassah wa ala hadza muslimin ammah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma idfa' 'annal ghala wal bala wal waba wal zina wat ta'un wal munkar wa syuyukhal mukhtalifata was syada'ida wal mihan ma dhahara minha wa ma batan min baladina hadza khassah wa min buldanil muslimina ammah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kita selawat bersama-sama. Sallallahu wa sallam. Sallallahu wasallam ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, sallallahu wasallam ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Rahmat Allah di ateueh Nabi serta ahli dan keluarga dan laén nyang mulia itu nyang seumbah meu'abud Allah nyang kaya. Sallallahu wasallam ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Maka di akhirnya, na pantôn ureuëng Malaysia, ombak meucit di buah kelapa, air laut berbusa-busa, kalau adik-adik ingin bahagia, tuntutlah ilmu sepanjang masa. Bèk tuwoe-tuwoe dan mita ileumèe, ulôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.